Bienvenue sur Camère Délices. Aujourd'hui, nous allons parler du clou de girofle sur le plan médicinal. Le clou de girofle est une épice qui est cultivée dans les Antilles, en Afrique et en Asie. À l'état naturel, le clou de girofle est constitué de génol, qui est un phénol qui forme la majeure partie de l'essence du clou de girofle. Le génol lui confère deux caractéristiques principales qui sont un antiseptique, c'est-à-dire qui détruit la source de l'infection, et une propriété analgésique et antalgique, c'est-à-dire qui calme la douleur. Le clou de girofle est également un anti-inflammatoire. Je vais vous donner trois recettes qui nous permettront de calmer la carie dentaire, de faire le bain de bouche, d'éliminer nos pellicules et aussi de calmer la toux et les nausées de grossesse. Alors, pour la carie dentaire, nous allons utiliser une poignée de clou de girofle que nous allons écraser et nous allons mettre au niveau de la cavité qui nous fait mal afin de pouvoir calmer la douleur avant de consulter le plus rapidement possible, bien sûr. Ensuite, pour le bain de bouche, nous allons faire infuser 5 à 6 grammes de clou de girofle pendant 10 minutes dans un bol d'eau. Quand notre mélange et quand nos clous de girofle sont bien infusés, nous allons les retirer et nous pourrons utiliser notre solution obtenue comme bain de bouche. Cela nous permettra d'éviter la gingivite, la parodontite, et aussi de rafraîchir notre haleine. En ce qui concerne notre cuir chevelu, nous pourrons faire infuser 8 grammes de clou de girofle dans de l'eau chaude et le mélange que nous aurons obtenu à la fin, nous pourrons faire un bain avec nos cheveux comme un bain d'huile. Nous allons emballer nos cheveux pendant 3 à 5 minutes dans une serviette chaude ou encore mettre un chapeau de bain, attendre quelques minutes et puis nous allons rincer nos cheveux ou faire un autre shampoing. Cela est à faire 2 fois par mois et pas plus parce que le clou de girofle a des propriétés flavonoïdes qui sont très irritantes pour la peau mais qui sont par contre très intéressantes pour soulager les rhumatismes et les douleurs articulaires. Alors notre troisième infusion pourra être faite avec 3 grains de clou de girofle dans une tasse d'eau chaude. Nous faisons infuser jusqu'à ce que le mélange jusqu'à ce que notre liquide refroidisse. Nous enlevons nos clous de girofle et nous pourrons le boire 2 à 3 fois par jour et pendant 3 jours, pas plus, parce que le génol contenu dans notre clou de girofle est nocif pour notre foie. Et cette dernière solution, nous pourrons l'utiliser pour combattre la toux, les maux d'estomac ou les ballonnements. Et également les nausées de grossesse. Alors, il est à noter ici que le clou de girofle est contre-indiqué, surtout quand il est utilisé en huiles essentielles, parce qu'il est très concentré. Alors, il est à éviter pour les femmes enceintes, les femmes allaitantes et les enfants de moins de 12 ans. Il est aussi à noter que l'huile essentielle aussi ne peut être utilisée que diluée à 20% avec une autre huile, parce qu'elle est irritante pour la peau. J'espère que mes petites recettes vous ont plu et que vous pourrez l'utiliser à bon escient. Je vous dis merci. Merci de m'avoir écouté jusqu'à la fin. Donnez-moi des commentaires et des remarques si vous voulez des vidéos encore d'astuces comme celle-ci. Au revoir, merci et à bientôt.